Ah, kalata inachoka kumudzi ku Malawi. Obwande, mukuti chani tsopano kuchokera ku Nyasalande? Okondeka Dodolido. Achimwene, muli bwanji anzathu mu tsiku la lero? Ife kuno kwanu ayi ndithu, tikusuntha kusendera masiku aja amene kukhala kuchitika zinthu zina ndi zina zimene mwina mwake tikhoza kusintha kaganizidwe kathu komanso kachitidwe ka zinthu kwathu kuno. Tikuyamika kumwamba chifukwa kwatininkhanso danga loti tikulembereni kalata inuyo achimwene athu okondeka. Komanso tikuyamika kwambiri akhweze kuriya amene atigulira sitampa tsiku la lero. Amwene, pakakhalatu zinthu zina zake zofunika mwansangansanga kuti zitumizidwe, kuyenera kutumiza ndi kukhweze kuriya, chifukwa ndiye tikakamba za khweze kuriya timakhala tikukamba za changu. Katundu amayenda bwino kwambiri komanso amayenda mwachangu kwa basi. Okamulandira amakamulandiranso tsiku lomwelo ngati katunduyo atumizidwa nthawi yabwino. Ndikudziwa mukufuna mutamvetsetsa kuti kodi obwantasa zinthu zikuyenda bwanji tsopano kumeneko. Ayi, zikomo. Ifeyo kuno koma tikungofunikira mapemphero basi, chifukwa zina mwa zinthu zimene tikukumana nazo kwathu kuno, ukamati ukaganiza ukumangomba m'manja kuti koma kodi akuluakulu titani? Nanga izi nchifukwa chani? Namutuma Kafadala kuti akatigulire pangolini, koma atabwera naye nyumba mwathu ndiye kunali kumdzokodzera kuti wasolola, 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 munthu achabe iwe. Ndikudziwa mmene ndangotchula za pangolinimu mwabisala, nkutheka mukunong'ona kuti inu obwande, pangolini kumeneko mwayamba mangogulitsana ngati mugulitsana kalongonda? Mmesa kuti pangolini ndi kanyama kotetezedwa kumeneko? Munena zoona, pepani kuti ndakubalalitsana chimwene. Pangolini wake amene ndikulankhula panotu si amene mukuganizirayo wangaka ayi. Ndikunenatu za tomato, matimati, eyatu kuno kwanu asanduka pangolini, kanthu kosowa kwambiri komanso kodula kwa basi, moti Kafadala atabwera ndi tomato mutatu weniweni ndikumanena kuti akuti wamugula 2000, hey, anthu nyumba mwanga anamukwiyira nkumudzokodzera kuti watenga ndalama ina watcholera mthumba. Ndiye mukumudziwa bwino inu mlamu wanuyu na magetsi. Hey, mautu samaumirayi, amangolankhulatu. Iwe Kafadala, munthu wachabe iweyo, chinzibambo chikulukulu ndimangokusunga pakhomo pano zoona, koma mpakana uzindipanga chipongwe choterechi? Inenso kuchita manyazi kuti koma tuna magetsi ndiye wamulankhula zolimba Kafadala. Mpamene ndekha ndimapita kumsika kukafufuza kuti zikukhala bwanji zinthu zakezi. Ntabwerako ndi pamene ndimadzamupepesa Kafadala m'malo mwa banja lathu lonse. Amanena zoona KD, sikutinso amanama ayi. Matimati enieniwa asanduka chitsulo cha njanji pa msika. Enieniwa amapezeka kuti nthawi zina zake ali ambwewa. Pano pachimwene aliyense akukamba za iwo, matimati, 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 matimati. Mtengo okhawo umachita kudabwanso kuti koma kodi nchifukwa chani? Komatu nkhani yake ndi yomwe ija achimwene. Inde, kwathu kuno tili ndi mikwiyo ndi atsogoleri athu andale, sakutichita bwinoyi. Komanso ifeyo patokha tikufunikira kwambiri kuti tisinthenso kachitidwe kathu ka zinthu, chifukwa ndi sizoona ayi. Tomato kwathu kuno amakhala mpwechepweche nthawi ina yake, ena mpaka nakufika pomazitaya, kumachita kukuwa, abale ndiguleni ine, ngati simundigula ndizitayatu basi, ndizitaya, ndimutayatu tomato yenseyi ine. Koma ndiye umadzifunsa kuti kodi zinthuzi tikuziyendetsa bwanji mpaka nakumafika mlingo woti tomato yense wasowa, anthu ndikumakhala kubangula kuti tomato, tomato? Ayi ndithu, tikufunika mapemphero apaderadera amwene. Zina zake zimene tikumapanga patokha timayenera kukonzanso. Nanga kuti malimidwe athu a zinthu zina zake sanayende bwino mpaka nati ndi gwero limene likutisautsa, tingadzudzula atsogoleri athu ngati ifeyo malimidwe sitikuwakonza bwino achimwene? Ndi chifukwa ndakhala ndikumanena kuti zilipo ndithu zinthu zina zake zimene tikuyenera kusintha kaganizidwe. Ngati sititero ndiye kuti tidzapitirirabe kunyoza anthu ena ake moyo wathu wonse. Inde, andale akumapanga zina zake zombwambwana zoona, komabe chilichonse sitingamangoloza kuti andale atere, andale akutipweteka. Zilipo zina zake zimene ifeyo patokha tikuyenera kupeza njira kuti zitheke ndithu. Sitingamayembekezere kuti atsogoleri athu adzibwera ndikumadzatiuza kuti abale dzalani tomato nthawi ino ya dzinja, azidzalidwa chonchi kuti mwina mwake asamasowe. Ayi ndithu, ayi, ayi. Zilipo ndithu zinthu zina zake zimene ifeyo patokha tikuyenera kuchilimika. Pakadali pano kwathu kuno ndalama zakunja zasoweratu. Tilibe forex kuno yogulira katundu. Katundu akumakwera mtengo tsiku ndi tsiku, ndipo ngati sitisamala kukubweraku kukhala zovuta kwambiri. Talodza zala atsogoleri athu kwa nthawi yayitali. Inde, nawonso chifukwa cha kusasamala kwawo takhala tikuvutika. Kumalankhulidwa ndiye ndikumalankhulidwa ndithu, chonde maulendo awa omangoyendayenda awa tiyeni tichepetse. Koma pena timadzifunsanso kuti kodi paja ngati dziko tachitapo chiyani chimene chikhoza kubweretsa ndalama zakunjazo kupatulapo malonda a fodyayu? Pena tikamakhala timaganizira kuti zinthu zina zake zimangochitika basi, kumaganizira kuti forex ingogwa yokha kuti phii opandapo kuchita kalikonse. Ayitu, kaganizidwe kameneka ndi kamene tikuyenera ifenso kuti tisinthe. Tadzudzula atsogoleri athu kokwanira, inde, koma ndiyeno basi tizingokhalira kulira ngati chikutumbwe nthawi zonse, amaye amaye? Ayi, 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 nthawi yakwana, tikuyenera tidzambatuke nkuchitapo kenakake patokha. Mvula iyi ikugwayi, tikuyenera kumapanga mapulano kuti kodi kuyambira pano ine ndi banja langa tingatani kuti nyengo ya dzinjayi ikamatha tikhale anthu odziyimira patokha, anthu osadaliranso wina wake kuti ndiye atigwire dzanja. Ngati dziko, kodi ndi chiyani chimene tikhoza kumapanga kuno nkumatumiza kunja, ndalama za nkhaninkhani zakunja ndikumabwera kuno? Kodi mwina ino si nthawi yabwino kuti zina zake zimene takhala timangozikamba zija tiyambe kuzichita, kuti mwina mwake ndikuyimba lokoma? Ndife kadziko kamene zinthu zambiri zimene timadya kapena kugwiritsa ntchito kuno zimachita kubwera kuchokera ku maiko ena akunja. Timagwiritsa ntchito kwambiri forex kuyitanitsa zinthu kuchokera kunja. Kodi bwanji nanga zina sitingayambe ifeyo konkuno kumapanga zinthu kuti zizipita kunjako? Kumwanza ndi Neno kuli malalanje okoma kwambiri komanso ochuluka. Zija tinkakamba zija, bwanji malo moti malalanje tidzichita kugula kuchokera ku South Africa, sitingangoyika giya ina pang'ono kumeneko? Mafakitala aja takhala timalankhula kuti tidzatsekula mafakitala ophinya malalanje, kodi sizingatheke panopa ndi kuziyamba kumapanga motsimikizika? Tidakambapo za malonda athi kwathu kuno, kuti kodi sitingayikeko mtima kuti kalimidwe kake kasinthe kwambiri ndipo wambiri adzitumizidwa kunja? Koma ndizoona kuti basi ifeyo tea uja, maboma amene tikhoza kulima ndi okhala aja basi? Palibenso kuna kwake kumene kukhoza kupezeka minda ina yatsopano ndi kumalima tea wochuluka? Koma zoona anthu achite kubwera kudzatiuza kuti inu, muntedzatu wa magedewu muli makwacha nkhaninkhani, talimbikirani kuulima, mukhoza kupha osati makwacha ayi koma madola? Kale mpunga umalimidwa m'maboma ochepa kwambiri chifukwa sitinkakhulupirira kuti kwina kunso ukhoza kukhala bwinobwino. Lero tazindikira mochedwa kuti mpunga ukhoza kulimidwa paliponse. Kuti zinthu ngati zimenezi sitingachite mokwiya, kulima mochuluka ndi umatumiza kunja? Sipaja amati mpunga wathu ochokera kuno umakhala wabwino? Chikutivuta ndi chani? Nanazi tinakula tikumadziwa kuti basi tikumene imapezeka ndi kumulanje basi. Lero ino nanazi kulimidwa paliponse. Kodi sitingachite molimbika ndi kumaphinya ndi kumatumiza kwina? Mbatatesi kalekale timangoyang'ana cha muncheumu kapena mudedzamu. Lero ino ikulimidwa paliponse. Kodi sitingayambe ndi kumabweretsa mbewu yabwino ya mbatatesi ndi kumalima molimbika, aja amapanga tizakudya tabwino tabwino aja ndikumadzatigula kunjako, forex ndikumabwera yochuluka? Koma kamoyo kofuna kukhala wotsogola kamatipweteka kwambiri, kufuna kudya zokhazo zochokera kunja, zinthu zimene talumira mano tikhoza kumapanga komwe kuno ndi kumagwiritsa ntchito. Potero ndikumapezeka kuti tikupulumutsa ndalama zochepa zakunja zimene timakhala nazo. Koma zoona majuisi tizichita kukatenga kunja ku South Africa, kumamwa ndithu juisi wa gwafa wa ku South Africa, magwafa athu angodzigwera ali chete? Juisi wa mango, kumamwa mango aku South Africa, zoona mango osewa ali kunowa? Juisi wa nanazi, nanazi ya ku South Africa, ifeyo ndiye tikutani? Forex, ndalama zakunja zikasowa ndi kutukwana mtundu wonse, ngati mwina alipo wina wake amene tidamupatsako kachigayo kopangira forex tiyo. Panopa pamene zafika apa, wina aliyense akuyenera kukhala pansi ndi kulingalira mozama. Nkhani ya forex isakhalenso ya anthu amodzimodzi omwewoyi, ndiye ndizija za mazingwa ndikukangobwereka pena pake ngongole, ife nkumadya kumadzinamiza kuti tili ndi forex yokwanira. Tikuyenera kusintha kaganizidwe basi, 3 stop. Ndatha ine wanu kuno kumudzi ku Malawi, Abwande. Mavuto akunyasalande sungamvetse.